Pila man ang balot? Kilo. Ha? Pila na? Kilo. Suri na to. Ito na na husat. Palit na na balot. Okay na. Oh, ito na na balot. Oh. Alat! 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 Bayad, be, balot. Tagay ko balot. Be, balot. Be, gay ko balot. Oh, lamat. Kaon ko, balot. Ate, si ate. Palit po po sa. Palit po si ate, balot. No, huwag kong money. Buta-buta. Be, sukli. Sukli. Sukli ni, sukli. Oh, salamat. Oh, suroy na to, suroy. Suroy, taklop yan balot. Oh, come on. Oh, sige, lugbo. Sige. Uli. Wa na money. Wa na. Wa na. Sige na. Ha? Piso. Oh, piso. Oh, piso. Palit sa pagkahuman sa kanang ko na. Oh, sa pa piso. Oh. Buligya na, buligya. Papa, nag-una anak ha, dili ako. Sina. Sina singgit na. Sige na. Oy. Unsa man na? Mani naman ang gikakaptan. Nagkautod. Lo. Ayaw. Uli kang mani kang mama. Singit na. Uli kang mamang mani. Be, gana, be. Uli ha, uli. Ben. Oh, singit, balot, singit. Usa pa. Usa pa. Usay uli. Dili ka mamati kang mama ha. Pa. Uli na uli. Uli. Ma, hinga rin na yun. Sige, ito. Oh, sige, singit, balot. So, Lo. singit. Singit. Oh. Pitik. Oh, pitik. Ikaw, pitik ka. Ikaw. Singit. Balat. Balat.